Non mais, d'où tu dors comme ça? D'où tu dors comme ça? Eh bien bonjour à tous les amis, c'est Coquafrit, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour le deuxième épisode de I Won't Forget Who. Donc on y va, c'est parti. Oula ça m'est pas manqué ça. Wesh, c'est la honte. Elle est toujours là elle. Oublié. Là il y a le petit monstre. Bon, qu'est-ce qui se passe? Ah mais je suis bloqué là-dedans. Cette pièce alors. Il y a peut-être quelque chose à trouver. Rien. Oh ça fait peur. Wesh. C'est-à-dire que... alors si vous vous rappelez bien, on a ça à chercher. Donc je pense que ça doit être vers lui. On va attendre juste qu'il parte. Voilà. Regardez. Oh frère. Ça fait... Non. Wow, ça fait peur. Wesh. On va essayer de retraverser là. Tac. Allez. Oh non, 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 c'est trop. Alors, où est-ce qu'il peut être? J'ai pas trop d'idées. Où est-ce qu'il peut être l'autre lunette là? Bah là, non. Peut-être là-dedans. Ah bah tiens, il y a une autre pièce de peinture. C'est contrôle. Ah, mettre, ok. Non, pas grand chose. Bah, on commence à refaire le puzzle là. Salut. Je sais pas trop. Bah là, j'ai juste à fouiller. Je vais refouiller encore. Oh, ça fait flipper. Pourquoi il y a toujours ces petits bruits là? Ouais, ça sauve ces bruits là. Oui. Ah bah. On peut rentrer. Par là. Tac tac tac. L'air qu'il doit avoir une. Mais je l'avais oublié celui-là. Oui. Oh. Oh, on peut plus. Je n'en peux plus. C'est quoi ces pains en fait? Je comprends que dalle. Ah bah tiens. J'ai pas vu ça moi. Oh, il est là. Nickel, on l'a trouvé. On l'a trouvé. On n'a plus qu'à retourner là-bas. Oh, leur crafter. Vite, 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 vite. Alors, c'est bon, on le craft. Nickel. Ah. Hein? Oh non. En fait, en les mettant, je peux pas les retirer. C'est bizarre. C'est bizarre. Qu'est-ce que c'est que ça? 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 Wesh. Wesh. Hop. Bizarre.
Vite, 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 vite. Vas-y. Oui. Bizarre. Ah, je comprends en fait. Je mets celui-là, ceux-là, mais si je mets celui-là, ils sont tous cassés les autres. D'accord. Est-ce que... Il est toujours là, toujours là. Toujours là. Il me poursuit. Il me poursuit. On va essayer de pas s'attarder cette fois-ci. Oui. Toujours là, toujours là. Vite, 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 vite. Fin du succès. Fin. J'ai eu un succès qui me disait que c'était la fin. Hein? Qu'est-ce que ça, qu'est-ce que ça fait? Hein? Wesh. On est dans une discothèque. Alors je me poserais pas plus la question si c'était elle en fait, et la daronne qui est le monstre. On a fini? Hein? Wesh. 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 Euh... Merci hein, à vous aussi. Merci d'avoir regardé la vidéo, j'espère qu'elle vous a plu. Donc petite vidéo pas très longue mais pour la fin du jeu. J'espère qu'elle vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker, à commenter, à partager la vidéo, tout blabla. Moi je vous dis à bientôt. Ciao.